Today I visited one of the training center and I had a beautiful time. I have a beautiful interaction with the students. Ase ko, etu kuribo na nakuribo? Salary kiman ase? First salary dibo. Aru salary di na, salary 5000, 6000 ena ase bole, kam nakuribo. Aru that is the problem. Moikhan tu kitia bi BA te para graduate hoi kena niche la kam te ahibo napare. Kile ahibo napare bole, moikhan la society la concept tu etu thaki jai. And it is very encouraging to see that the women, especially the women in our state, is coming out of the homes to go out of the state for a job in private sector. Some data said approximately around 7% of the state youth are coming out, going out of the state for a job. And so today I'm going to talk about the unemployment problems in our state. Hoile bi etu la age te apni khan sob lote ekta etu scheme janai dibo, DDUGKY koi kena etu ekta schemes ase. Etu scheme te free employment placement, job placement, training khan di ase, free training di ase, free placement kori ase, sob free kori ase. Apni khan etu sabole paribo, ete para sabole paribo. Skill development training, free training di ase, free course, free uniform and kits, free food, lodging, free tablet for training purposes, aro placement bi di ase koishe, aro job sector tu tourism, hospitality, food and beverage service, associate, 6 month training enika di ase. Eligibility criteria khan apni khan bi etu sabole paribo, aro documents khan ki required ase to tate mention kuri kena ase, aro detail bi sob di kena ase tate. Niche te yate contact number di kena ase, phone apni khan phone kuribole paribo, enika details di kena ase niche te. Job schemes enika di ase, free para enika di ase. Apni khan kunba lobole mon thakishe koile, kunba apply kuribole mon thakishe koile, already show dikha dise, number tate ase, jaga tu 4 Mile te ase, apni khan jai kena check kuribole paribo. Phone kuri kena, contact kuri kena, hudi kena, ki requirement ase, ki ki lage, ki process ase, kinika hobo, apni khan detail para etu phone number contact dia khan te contact kuribole paribo. Nagaland laga unemployment rate tu 25.7% ase koise. 2020-21 hisab te 25.7% ase koise. To 25.7% unemployed ase koile approximately 5 to 6 lakh manu unemployed, youth unemployed ase. Nagaland te as per Aadhaar hisab te 2.1 million populations ase, mane 21 lakh population ase Aadhaar hisab te para. Tate 25% unemployed ase koile, what a big problems we have. As per the data, 93,000 registered unemployed ase koise Nagaland te. Registered matlab nijor jai kena moi tu unemployed ase de koi kena registered nam dalia laga, etu ke registered koi ase. Office te registered kura laga, unemployed ase koina registered kura laga. Unregistered laga kiman thakibo bhabi sabi. Etu bitor te 22,000 plus graduated ase, 6400 plus post graduated. Aro every year 6000 to 7000 students graduate hoi. Post graduate 1000 to 2000 bitor te post graduate hoi ase. Aro enika graduate hoi kena, enika unemployed ratio thaki kena, etu khan kote jai ase? Sob ekta exam te rukhi ase, NPC exam te rukhi ase, government exam te rukhi ase. Aro etu government exam te, etu NPC te hardly kiman job ulai? 50, 60 post ulai. Aro exam tu thousand, thousand para di ase. Age te koa nishina, approximately 6 to 8%, 9% bahar te jai. Etu unemployment tu ki karne rise hua ase, unemployment tu ki karne increase hua ase koise koile, because of the dependency on the government job. Government job laga piche piche te hi bisare, piche te hi jai thaki ase. Etu ke hi bisari thake. Etu karne to unemployment tu rate tu increase hua ase koise. As per the report by some NGO, opportunities like plumbing, carpentering, painting, mason works, household work, wiring, technical field, alag alag jaga te opportunities ase. Hoile bi state te youth khan, unemployed khan, etu sectors khan ke, etu job khan te interest nai, etu job khan te apply nokore, etu job khan ke nakore, nauthai. Moikhan IBI ke khotom kuribo lage, illegals khan ke khotom kuribo lage koi ase. Moikhan takhan laga shoe te ghusi kena takhan laga kam nokurise koile kena khotom kuribole paribo? Now, what are the IBA doing? They are doing everything. Takhan sob kam kuri ase. Be it manual work, be it, you know, fabrication, be it carpentering, be it hotel, be it pan shop, they are painting, mason, mistri, labor, they are doing everything. But we are not ready to take up all of these works. Moikhan ready nai, moikhan etu kam kuribole mon nai, small small sector te kam kuribole mon nai. Kineka hoina khotom kuribole paribo? Etu kineka hoina etu khotom kuribole paribo? Ami khan laga society laga mindset plays a very important role. Why the youth are not taking up this job, why the youth are not, you know, mindset kile eneka ase hoishe koile, ami khan laga society is also responsible for this. It's also responsible for the menace of unemployment. Ketia students, apni laga bacha graduate hoi, study complete kore, apni NPC te, apni government job te, tai la mind divert kuri diye. And what he is capable of, most of the people are not doing what they are capable of. Because they think that the society will not accept them. Etu la fear te para many youths are not taking up or going through these jobs. As I've said in the earlier video, class 5 fail hoile bi government job nohoishe koile nokoribo la mindset ase na, moikhan la na mindset. That is affecting, that is leading to the rise of unemployment in the state. And vis-a-vis, government is also equally responsible for this menace of unemployment in the state, because they are not creating a space for the youth. Scheme tu eneka scheme ase, eneka scheme ase koina initiate kore, launch kore. Etu ase, etia ase koina launch kore. Hoile bi when it actually go for applying it, etu scheme te apply kuribole ja time te, common people tu pa bi napai. Etu scheme tu hari jai, etu scheme tu avail nohoi. Thaka manu hi thaki pai jai, nathaka manu khan tu napai jai. The rich are becoming richer, the poor are becoming more poorer, which is an alarming scenario in the state. And because of this, the unemployment rate in the state is may aru uthibo pare, 25.7% ase de etia de. Hoile bi maybe ek din tu 30% ho jabo pare, ek din tu 50% bi ho jabo pare. If same conditions thakishe koile, aro alarming hoi jabo. Therefore, both the mindset of the youth, the mindset of the people also have to change. The ways of the government should also be changed. Unless these corruptions, unless this mindset exists, our society will not move forward. To unemployment tu ekta big problem ase, big issues ase, upai ulabo lagibo.